Skubi też Was wita. Witajcie, witajcie. Kolejny piękny dzień. Słoneczko świeci. Skubiemu się oczy mrużą. Patrzcie. To spać Ci się chce. Tak, spać. To tam widzisz. Jesteś nieśmiały, tak? Nieśmiały jesteś do kamery. No pokaż się, Skubi. Skubi. Powiedz, co o tym wszystkim myślisz. Dzisiaj wywiad ze Skubim. Jak widzicie, jest trochę nieśmiały, ale musicie mu zadać jakieś pytania. On się postara na wszystko odpowiedzieć. No chyba, że będzie zajęty lizaniem. To nie odchodź. Poszedł do tyłu. Nie chce być nagrywany. Dobra, cześć, witajcie, cześć Wasyl UK, witam. Miłego wieczoru, pozdrawiamy. Cześć Filip. O, Filip już niedługo w Polsce. Zbliża się ten czas. Pewnie już odliczasz dni. Pies wie, gdzie się chować. Mówi, nie przeszkadzaj, nie gadaj tak głośno, bo śpię. Słuchajcie, jak tam wygląda sprawa. Więc dach już jest pokryty. To znaczy nie jest pokryty dachówkami jeszcze, ale jest pokryty membraną. Jest już pokryty łatami. I od jutra, czyli poniedziałku, zaczniemy już kłaść dachówki. Ale Wy nie zobaczycie raczej tego, bo byliśmy teraz w weekend, odpoczywaliśmy, byliśmy u Marcina na farmie, tego Marcina, który przywiózł mi solary kiedyś i tam inne materiały, i byliśmy u Marcina, Eli, ich syna Oskara i kolegi Wojtka. Pozdrawiam wszystkich, jeżeli oglądacie albo będziecie to oglądać. Byliśmy u nich na farmie, także wleci odcinek z farmy od Marcina. On ma farmę jakieś 2,5 godziny od nas dokładnie, w stronę Coimbry. Nie powiem dokładnie gdzie, bo no wiadomo, każdy chce tam swoją prywatność zachować. Powiem Wam tylko, że w stronę Coimbry całe te pasmo górskie Sierra de Estrela, to jest takie pasmo górskie, całe te, witam Panie Bogusławie, całe to pasmo górskie się przejeżdża, no niesamowite to jest, po prostu jeżeli ktoś motorem tu jeździ, to naprawdę trasa 2 godziny, serpentyn, góra, dół, doliny, niesamowite, takie niesamowite, naprawdę. Trasa to jest chyba N230, tak się nazywa. I coś naprawdę, ktoś rowerem, motorem, to olać tam jakieś Rumunię, czy gdzie tam widziałem kawałek jest takiej znanej pętli. Tutaj można godzinami jeździć. I to była tylko jedna trasa, a tych tras jest dużo. I tych wioseczek takich z kamienia i wszystkiego jest tam ogrom. Także w środę jeszcze wleci odcinek, w środę jeszcze wleci odcinek z dachu. W sobotę wleci odcinek od Marcina z farmy. I później w środę wleci odcinek, w którym byliśmy zwiedzać właśnie, odpoczywaliśmy, zwiedzaliśmy, było pięknie. Taka wioseczka z kamienia Piadao. Tak, można wjechać na sam szczyt, no super, naprawdę. Byliśmy właśnie w Piadao i byliśmy na Torre, na samym szczycie byliśmy wczoraj. I też tam można zimą na nartach zjeżdżać.
I byliśmy na tym wyciągu też, on tam z 20-25 minut może ten wyciąg sobie tam jedzie. Nawet latem można tym wyciągiem jeździć i ten wyciąg jest 10 euro od osoby. I tam na szczycie są jakieś knajpka, restauracja, można coś zjeść, coś wypić. Nie są w ogóle ceny takie, wiecie, jak w innych miejscach, że... Co tam, Skubi? No co? W innych miejscach, że typowo turystyczne ceny, to właśnie jest piękne w Portugalii, że tu nie ma takich hardkorowych, zaporowych cen, że to jest przykładowo miejsce turystyczne i od razu są ceny dużo wyższe. Tu w większości miejsc na przykład na cenie przykładowo piwa to dobrze widać, że w sklepie kupicie piwo za euro i w knajpie kupicie piwo za euro. Nie ma, że to piwo kosztuje 5 euro, bo to jest jakaś turystyczna miejscówka i zaraz jest wywindowana cena tego piwa w kosmos, nie? Tutaj dalej kupicie kawę za euro i dalej kupicie piwo za euro i jedzenie tanio. Także to jest fajne właśnie tutaj. I co jest też fajne w Portugalii, że jest bardzo mały taki ten ruch turystyczny. Jedź samochodem, tam jeździcie, to mijacie czasami samochód, nie ma tych tłoków takich, a miejsca są po prostu bajeczne. Czysta woda, te takie baseny rzeczne porobione, że można sobie siedzieć nad tymi rzekami i tam jest naprawdę tak malutko ludzi i przepiękne takie plaże nad rzekami. Zapory są porobione na tych rzekach i można się chłodzić, kąpać, pikniki sobie robić. Niesamowite i ta woda jest krystalicznie czysta. A motorem to już w ogóle, ja motorem jeżdżę i to dla mnie motorem, uwierzcie mi, byście zakręt za zakrętem, zakręt zacieśniające się, niezacieśniające, jakie chcecie zakręty, jeden za drugim. Także miło spędziliśmy czas wczoraj i przedwczoraj z Marcinem i z jego rodziną. I wtedy, czyli ten odcinek dopiero wleci powiedzmy z Dachówek, nie w tym tygodniu, tylko w następnym, pewnie dopiero w sobotę wleci. Jak będziemy już kładli dachówki, powinniśmy myślę te dachówki maksymalnie 2 dni mieć położone i wtedy po tych 2 dniach będziemy po prostu wykańczać na zewnątrz, robić te naprawy na zewnątrz, bo zbijamy ten tynk luźny, tam gdzie były pęknięcia lekkie. Ja nie tynkowałem, Lee też nigdy nie tynkował, także to będzie ciekawe, bo tutaj pokażę wam, tutaj no trzeba trochę, o co mi się tu zrobiło, czekajcie, bo coś tutaj, zobaczcie, jest na przykład takie pęknięcie, o i tu słychać, że jest puste i trzeba tu te naprawki porobić. Jako że jesteście na żywo, pokażę wam, jak wygląda ten dach. O, poczekajcie, pójdziemy od strony niesłonecznej, to znaczy słonecznej, ale nie, że słońce świeci nam w twarz. O, zobaczcie, tutaj te wszystkie luźne skuwamy i to wszystko trzeba będzie naprawić i wtedy dopiero malowanie na biało, ładnie wykańczanie. Dach wygląda tak, przygotowany pod dachówki. Ktoś trąbi, nie wiem kto, zawsze ktoś trąbi. Człowiek nie wie, kto trąbi. Także jest przygotowane pod dachówki i będziemy kładli dachóweczki jutra. I powinniśmy, mówię, z 2 dni mieć je położone. Witam serdecznie. Ale fuszera, łopanie. No i super. Podoba mi się, że ci się podoba. Ktoś tam pisał do mnie w komentarzach, że ten dach odfrunie w ogóle i w ogóle. Och, aż nie chce mi się czytać czasami tych komentarzów.
Ten dach tu jest od 100 lat, nigdzie nie odfrunął. On jest zakotwiczony. Spawane są takie metale są zakotwiczone w kamieniach i cały ten dach, ta cała metalowa konstrukcja jest przyspawana do tych metali, które są zakotwiczone w tych kamieniach. Także nie odfrunie ten dach. Ktokolwiek tam z kamery, jak tam możesz widzieć, jak to jest zrobione, czy jak to nie jest zrobione. No nie widać tego na kamerze. Ten dach jest zakotwiczony, nigdzie nie odfrunie. Był już tu 100 lat, teraz robię go lepiej, tak jak niektórzy piszą, będziesz go za rok poprawiał. Czemu? Jest membrana, jest wszystko, będą dachówki, które tu były 100 lat i dach jakoś wytrwał, a ja będę to niby za rok poprawiał, no nie widzę. W środku wleci warstwa izolacji. Wykończenie jeszcze nie wiem, czy płyty gipsowe, czy błazeria, jak to by wykończymy. Później też będziemy robili z Lee podłogę. Będziemy wylewali masę samopoziomującą i położymy jakieś kafle takie większe. Mi sąsiad mówi, że jego wuja brata szwagier taki. Dobra, powiem tak, ja to od razu reaguję na takie głupie rzeczy w sposób bardzo taki, że tak powiem, gdzie jest ten ban. Pyk. Dziękujemy. Witam Tomek, witaj mordo. Pozdrawiam cały Czuchów. Tak, także ten dach na pewno tu nigdzie nie odleci i on tu będzie stał następne 100 lat. O, dokładnie, to mój dach. Także będziemy po dachu będziemy kontynuowali z wykończeniami, murarką, malowaniem i później będziemy robili podłogę. A jak już będzie podłoga, będą kafle, no to spokojnie można sobie tam w środku w domku to przesuwać w lewo, w prawo. Będzie można kozę już, taki kominek włożyć. Myślę jeszcze, bo myślałem, że może żeby zrobić dziurę, zamiast w dachu robić dziurę, to po prostu zrobić dziurę w ścianie. Będzie to lekki challenge. Zobaczymy. No bo jednak jest to półmetrowy granit, także zrobienie dziury na komin w tym półmetrowym granicie będzie trochę wyzwaniem. Nie, tam nie ma kamiennej podłogi, tam jest wylana normalnie beton, tam jest wylany. Także na ten beton jest tam w paru miejscach krzywy, tam jest izolacja, beton był wylany oryginalnie i w niektórych miejscach jest nie jest dokładnie taki prosty, krzywy, także trzeba masę tam wylać taką samopoziomującą i wtedy położyć kafelki. I wtedy już będzie, no jak będzie to, no to już można wtedy też antresolę robić, tą podwieszaną podłogę, albo zrobię ją podwieszaną na tych stalowej belce, bo to jest solidna, wielka stalowa belka, ta nośna, duża, czyli mogę podwiesić tą antresolę na tej belce, albo po prostu 2 kolumny zrobię i tak będzie ta podłoga. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I wtedy już można jechać ze ścianami, z wykończeniami, z kuchnią, z łazienką. Tam już izolacja jest. Tam nie trzeba żadnej izolacji, bo jest izolacja już. Izolacja była w oryginale. Ktoś już to po prostu dobrze zrobił. Izolacja z zewnątrz też była w ścianę wpuszczona. Przed wysypaniem kamieni była izolacja z zewnątrz też. Izolacja w środku, także tam tylko wylewka i kafle. Nic więcej nie trzeba. I też ta podłoga jest jakby dużo wyżej niż poziom tutaj ziemi. Ona jest tyle wyżej nad poziomem nawet tutaj.
Co tam jeszcze dalej? W poniedziałek woda w basenie super, tylko że no ubywa jej. Co tydzień jej ubywa, sporo jej ubywa. I nie mamy z czego dolewać, bo dolewamy z dużej studni, dolewamy do naszej studni, bo tam już jest, obydwie studnie są wyczyszczone na pikuś. Teraz też w poniedziałek będę zamawiał krąg już na tamtą mniejszą studnię, czyli tam całą tą konstrukcję będę demontował i będę krąg tam zamawiał. Nie, ja nie jestem zwolennikiem klimy. Tutaj jak będzie, jest bardzo chłodno w tym domku. Było gorąco jak nie było dachu i nie ma izolacji, to się zrobiło gorąco. Ale jak będzie dach, już izolacja i wszystko, już jest dużo chłodniej z samym dachem. A jak będzie już dach, izolacja, to raczej ja tam tylko wiatrak będzie. Tam nie będzie klimy jako klimy. Nie jestem zwolennikiem klimy, jeżeli jej nie musi być. Wolę taki naturalny obieg powietrza i jest bardzo, bardzo fajna metoda na zrobienie klimy. To jest tak genialne, na przykład, jeżeli macie, tak jak przykładowo tu dom, poza domem kopiecie dziurę jakąś, tak? Dziura i ma u góry, ta dziura ma taki powiedzmy dziura, no taki kwadrat kopiecie. U góry jest taki ala mały domek, jak powiedzmy byście mieli studnię, krąg od studni z zadaszeniem, z wentami i w dół jest dziura do iluś tam poziomu i z tej dziury pod ziemią idzie rura do domku i wiewa. Co to robi? To robi to, że w powietrze wpadające do tego oziębia się ileś tam pod ziemią i robi naturalny nawiew zimnego powietrza do domu. Nie wiem, czy słyszeliście. To jest genialne. W starożytnych czasach tak robiono klimatyzację. Bo jakby przez ten powietrze się ochładza i tak samo zimą powietrze się ociepla. Czyli zimne powietrze się wtłacza, ociepla się pod ziemią i wtłacza się ciepłe powietrze. To jest takie genialne w swojej prostocie. Czy przykręcając łaty nie podziurawiłeś membrany? Tak, podziurawiłem. I będzie ciekło. Będzie ciekło. Także kto jeszcze nie było, jeszcze paru osób, to pokażę Wam jeszcze raz, jak wygląda już przygotowane pod dachówki. O. Przypomniało mi się jeszcze. Tak wygląda już przygotowane poddachówki. Z drugiej strony zabrakło nam łat, także w poniedziałek muszę pojechać dokupić łaty. Nie wiem, jak ja to obliczyłem, po prostu zabrakło. Część była trochę pokrzywionych, nie mogliśmy ich zużyć. Pokażę Wam, jak wygląda to od środka. Ja już jakby nie muszę się pytać o taras. No, według tutaj Urzędu Miasta o wszystko się muszę pytać. No ale taras raczej nie muszę się pytać, tylko że nie ma to już znaczenia, bo jutro wysyłam wszystkie moje rysunki. Wszystkie moje rysunki wysyłam do Urzędu Miasta tutaj na zatwierdzenie właśnie przez architekta Urzędu Miasta i on będzie pieczątkę dawał ze swoim, czyli już zaznaczyliśmy taras, bo powiedział nam, żebyśmy wszystko zaznaczyli, co chcemy zrobić i oni zatwierdzą po prostu pieczątka urzędowa, podpis i wszystko będzie
i wszystko będzie zatwierdzone już oficjalnie przez Urząd Miasta. A w domku wygląda to tak. O. Także tu wiedzie ocieplenie, izolacja znaczy się. Izolacja, ocieplenie. Izolacja, taka, może damy też membranę taką odbijającą. I wtedy zastanowimy się, czym to wykończyć. Tu będzie podłoga ta podwieszana. O, tak właśnie to wygląda. Będzie podłoga podwieszana i zaczniemy już wtedy działać. Działać z podłogą. Specjalnie dałem drzwi wyżej, żeby właśnie mieć ten zapas na kafle na podłodze i na ten. Pracy ogrom. Zobaczcie ile gruzu w ogóle z tego dachu. To wszystko było z boku właśnie tego dachu. To cała dachówki, tak, dachówki już są. Skubi, przywitaj się. Powiedz hał, hał. Hał, hał, powiedz. Hał, hał, hał. Tak, dachówki już są kupione. Jest tu taki lokalny też sklepik, który ma takie dachówki jak ja mam. Także w razie by zabrakło tam parę dachówek, to zawsze można tu do lokalnego sklepiku podjechać, który odkryłem na Wierzcherce, kupując piasek i cement i wapno. Okazało się, że w środku nie ma żadnego szyldu, nie ma nic, ale jest sklepik po prostu z takimi rzeczami metalowymi, z jakimiś innymi rzeczami i bardzo tani jest. W ogóle przyjeżdżając do Portugalii trzeba zmienić w ogóle myślenie, bo co się okazuje, że wszędzie, na przykład w Anglii i w Polsce też już jest, że jak idziesz prywatnie do mniejszych sklepików to z reguły ceny są wyższe. Supermarkety jednak ciężko przebić cenowo. A tutaj dalej, na przykład taki przykład, pojechaliśmy do masarni, do masarnika, ale takiego naprawdę lokalny masarnik, lokalne wyroby. Cała reklamowa mięcha, no mówię, dobra, teraz wybulę, bo wiadomo, przyzwyczajony z Anglii, że te mięso jednak już od prywatnego rzeźnika kosztuje dużo więcej, a tu okazało się, że kosztuje dużo mniej. I ta cała reklamowa steków, mięsa 10 euro. Tak samo warzywa na tym mini markado, na tym ryneczku, gdzie są świeże warzywa, owoce od ludzi lokalnych, kosztują mniej niż w supermarketach. Wędzarnie pewnie, kurde, wędzarnie, bimbrownie, co tylko sobie tam wymyślisz. Wino, bimberek, swojski alkohol trzeba jakiś mieć. Co to za kurde Polak bez swojskich wyrobów. I tak samo tutaj do tego sklepu poszłem na wiosce, gdzie myślałem, że po prostu będą ceny za wysokie i my mamy takie myślenie, że w tym małym sklepiku to oni będą mieli przebite, żeby zarobić. I tak jak ja płaciłem za 40 elektrod, to są po dwie paczki po 25, płaciłem 50 euro prawie zapłaciłem, czyli 25 euro za 20 elektrod w takiej paczce. No to zabrakło mi dosyć dużo, wziąłem znowu 40 elektrod i okazało się, że zapłaciłem 6 euro za te 40 elektrod w tym sklepiku tutaj i elektrody pięknie spawały. Cześć, czy będziesz w przyszłości budował inny budynek mieszkalny, czy całkowicie zabudujesz ten stary istniejący? My jako tako nie mamy planów, żeby budować inny budynek. Jakieś powiedzmy domki holenderskie, takie bez zezwolenia na kołach, domki postawić dla przykładowo tak jak rodzina czy na wynajem, tak, ale czy my w przyszłości będziemy, nam nie potrzeba większego domu. My jesteśmy minimaliści i jakby przez wszystkie lata też nauczyliśmy się, że przykładowo, wiecie jak to zawsze jest, kiedyś było inaczej, kiedyś był wielki dom rodzinny, wszyscy przyjeżdżali i tego, teraz trochę się to zmieniło,
Tak, wiata na auto też będzie. Wiata tu z boku budynku to też jest zaznaczone u architekta i wiata też będzie. Ale co chciałem powiedzieć, że co się zmieniło, że pamiętacie, że do rodziców tego zawsze dzieci chcą trochę prywatności, rodzice chcą trochę prywatności. Dobra, fajnie, spotkamy się na obiedzie, spotkamy się na śniadaniu czy wieczorem na grillu, ale ja chcę na przykład, żeby moje dzieci przyjechały osobno po prostu, miały sobie do nas przyjadą i tam będą mieli domek, ogródeczek i sobie z rodziną przyjadą, a my się spotkamy przy wielkim stole na zewnątrz, na tarasie, przykładowo na obiadku, a nie wielki dom taki rodzinny, wszyscy wiecie, na kupie. Także raczej pomysłu na taki duży dom, bo pozwolenie bym dostał. Z tego, co się z architektem rozmawiałem i z urzędem, to pozwolenie byśmy dostali, czyli jest jakby opcja otwarta na ten duży dom. Nie ma problemu z pozwoleniem. Jeżeli ziemia jest powyżej 1 hektara, nie jest to żaden rezerwat przyrody ani nic, no to raczej spokojnie te pozwolenie można dostać. Wiadomo, że jest to pewnie jakieś tam czasowe, trzeba to złożyć i to pewnie trwa, bo to wszystko tu w Portugalii trwa, ale można to pozwolenie dostać na ten dom, jakiś pewnie drewniany, czy jakiś taki duży. Zmieniłeś działkę na urban. Tak, działka powinna być zmieniona na urban, bo mieliśmy dostać potwierdzenie już z 2 tygodnie temu. Nie dostaliśmy, ja się tym nie zajmowałem, ostatnio byłem zajęty dachem, ale do prawnika będę jutro pisał, bo ona tam wchodzi w system specjalny i sprawdza, co tam z tym pozwoleniem. Także będę do prawniczki jutro pisał, co z tym pozwoleniem i dam Wam znać na następnym razem, ale tam raczej nie było problemu, żeby to pozwolenie... Paneli tak, paneli spokojnie wystarczy, już mam potwierdzenie jakby z paneli, baterii na pewno nie starczy. Paneli, te 10 paneli fotowoltaicznych produkuje kosmos, po prostu no, kosmos, ale musi być większy bank energii niż 5 kW. Bo jednak zauważyłem, że w nocy, tak jak udostępniliśmy prąd do kampera i oni zużywają dosyć dużo, nie wiem co oni tam, stary kamper, stara lodówka, stare coś i tam kurde powiedzmy 300 kW zużywają, no to dosyć tą baterię w nocy potrafi wywalać. My bardzo mało zużycia mamy prądu, ale no warto, czyli widać, że tu latem, nawet zimą te panele produkują dosyć dużo, bo my już mieliśmy tu zimą panele, ale żeby jakby te dni pochmurne i w nocy, żeby był większy zapas tej energii zakumulowany. Czyli ja już z Marcinem rozmawiałem i raczej jak on będzie w Polsce, to przywieziemy następną baterię, żeby było 10 kW baterii. Panele dwustronne. Nie wiem szczerze, jakie to są panele. To są chyba normalne jakieś panele, nie są chyba dwustronne. Nie wiem, co to znaczy panele dwustronne, nie za bardzo się tam znam. Ja po prostu wziąłem zestaw, działa i tyle. Od Azowa w Polsce, Azow w Faszczynie koło Gdyni to jest chyba. Oni mają takie zestawy fotowoltaiczne gotowe. Bardzo tanie. No wiadomo, że w Polsce to się trochę pozmieniało. Elo. W Polsce się to pozmieniało, jakieś w Polsce. Nie wiem, czy w Unii to jakieś o podatkach jakiś mówią za te panele. Cuda nie widzę. Nie widzę, jak ja bym miał podatek płacić od tego, że nie jestem podłączony do sieci i produkuję sobie prąd i miałbym podatek od tego zapłacić. Trochę mi się to w głowie nie mieści. My na Quincie mamy baterię na 11 kW. No i jak te 11 kW Wam starcza? O, witam mama, witam. Pozdrawiam. Jakieś inne budynki, zabudowy, wiaty grillowe? Tak, no będziemy grilla tu stawiać. Ale to wszystko idzie teraz do architekta na zatwierdzenie, do Urzędu Miasta na zatwierdzenie. I będziemy grilla stawiać i będziemy wielki taki namiot stawiać. Taki namiot farmerski to jest. Taki, w który się maszyny rolnicze trzyma albo coś. Tam... Co to tutaj? Dobra, tutaj podziękujemy.
takie, co można maszyny rolnicze, co tam bele słomy czasami, i w takim namiocie to się zmieści ze 100 osób i tam będzie, powiedzmy, w tym namiocie będzie taki otwarty bar ze scenką na żywo, kapelki będą mogły grać na gitarce, takie rzeczy, a obok będzie grill, po prostu 6 takich ogromnych słupów, dach, grill, taki bar do posiedzenia. Wiata do 10 m2 nie trzeba pozwolenia. Tak, zgadza się. No ale widzisz, toaletę wybudowałem do 10 metrów i po prostu cancel. No ten urząd miasta i tak stwierdził, że oni chcą zatwierdzenie, chcą... To nie jest pozwolenie, to jest takie ich jakby pieczątka, ja po angielsku stamp of approval, czyli no pieczątka taka, że się zgadzają, tak, zgadzamy się na to, co chcesz, wyrysuj nam to, pokaż nam to, bo no ja z jednej strony ich rozumiem, bo to jest jakby region turystyczny i oni chcą, jak to oni nie przyczepili się, nie mogli się przyczepić do odległości od ulicy, bo musi być 20 metrów od środka ulicy, nie mogli się przyczepić do wielkości, no to przyczepili się do tego, że jakby styl im się nie podoba, że styl musi być taki sam jak domek, czyli domek jest z kamienia, ma czerwony dach, no to ja powiedziałem, dobra, to ja to pomaluję na biało, położę dachówkę i będzie styl taki sam. No ale oni powiedzieli, daj nam najpierw te rysunki, my to zatwierdzimy i zobaczymy. Także zobaczymy. Wszystko, co ma wodę, musisz mieć pozwolenie. No tak, no mówię, wszystko jest wysyłane teraz do architekta urzędowego na zatwierdzenie. Oni nie mają problemu, oni nie powiedzieli, że oni tego nie zatwierdzą, oni powiedzieli tylko, żeby wysłać i oni po prostu... Chodzi o to, że będzie pieczątka, coś tam i opłata. Nie wiem, ile tej opłaty, dowiemy się, ale po prostu będzie na pewno jakaś opłata urzędowa. No tak, bo to są... Każdy kraj ma może jakieś swoje coś tam, ale to są też jakby, zaczynają się dużo tutaj w Portugalii, dużo wchodzi tych przepisów unijnych. Na przykład tak jak kiedyś jeszcze można było spokojnie sobie wiercić wodę i coś, no to teraz trzeba firmę, która takie pozwolenia się stara w urzędzie miasta, żeby ten borehole wodę wywiercić. Po drugie, już też słyszałem, że nie wszyscy dostają już te pozwolenia. Jeżeli za blisko jest woda czy coś, no to tego pozwolenia raczej możesz nie dostać na odwiert wody. No bo wiadomo, niby to jest tam unijne chronienie przyrody naturalnej i w ogóle, żeby za dużo odwiertów nie było i nie wiem, ta woda zniknie. Weź prawdziwego architekta i zrób wszystko porządnie. Ale na co ja mam brać tu architekta? Ja tu nie buduję domu. Ja tu remontuję domek, w którym nie stawiam, nic nie zmieniam ze ścianami, nic nie robię. Nie muszę żadnego architekta. To jest tylko pozwolenie wizualne tego architekta z urzędu tutaj. Ja nic tu nie zmienię, ja nie mam prawa tu zmienić w tym budynku nic takiego, żebym potrzebował architekta. Tu żadnych ścian nie będzie, tu będzie tylko drewniana ściana na łazienkę, na prysznic, a reszta nic tam ścian nie będzie. Podwieszana podłoga, na którą ja mogę to spokojnie robić. Nie muszę tu mieć architekta na nic. Bo tu żadnych konstrukcji nie będzie budowanych, oprócz tego grilla, namiotu, paru tarasów, tego pomostu takiego wokół tego naturalnego basenu. Jakieś zwierzaki. No tak, planujemy kury. Jesteśmy zagonieni tymi projektami, jeden za drugim. Nie mamy czasu, żeby zbudować ten kurnik. Nie będziemy nie wiadomo jakiego kurnika tam zagrody, ale no musi być ten kurniczek i ta zagroda, żeby tego dzikie zwierzęta tu nie zjadły zaraz tych kury na 100%. Owce czy kozy, nie wiem. Raczej chyba nie będziemy się bawić. Chcemy jeszcze jednego dużego psa, chcemy jeszcze kotka, który będzie polował na myszy, takiego typowego dachowca. 100% chcemy, żeby sobie tu biegał, polował. Nie masz domu, to nie jest na razie Artigo Urbano. Jest Urbano, bo wystąpiliśmy Urbano i to Urbano jest. Mamy właśnie ten certyfikat teraz już dostać.
bo ten certyfikat już raczej jest, tylko muszę jutro do prawnika zadzwonić, czy on go tam ma, bo my tu nie mamy jeszcze jako tako ten adresu. Także tu jest już to zarejestrowane jako Urban. Nie ma tu żadnej samowolki, że tak powiem. Bo żeby dostać jakby pozwolenia na grilla i na ton, my musieliśmy wystąpić o Urban, bo wtedy jak się jest pozwolenie o Urban, to jest dużo łatwiej o te wszystkie pozwolenia na, żeby tu był biznes jako ten grill. Tak, ale my mamy architekta. My mamy architekta tutaj, który jest, powiedzmy, z polecenia prawnika, tak? Żeby wszyscy byli zadowoleni. To się tak tu odbywa. Wszyscy będą zadowoleni, wszyscy zarobią i wszystko będzie dobrze. Dobra, słuchajcie, piszcie, czy macie jeszcze jakieś pytania i będziemy powoli kończyć tego live'a. Z chęcią odpowiem na jakiekolwiek pytania. Jak pracę z dachem, jak idzie wiercenie. No już pokazywałem dach, wcześniej chyba Cię nie było, bo dach już łaty kładziemy i jutro ja jadę, bo zabrakło parę łat, ale od jutra już będziemy dachówki kładli. Murarz, stolarz, spawarz, no, Polak wszystko potrafi. A, jeszcze nie wiem, jak się nazywa zawód czyszczenia studni. Woda w studniach, w tej małej wody nie przybywa teraz latem, ale w tej dużej pięknie woda przybywa. I dlatego jak ostatnio myliśmy tutaj te dachówki brudne karczerem, Gosia myła, no to tej wody trochę się wypompowało z tej małej studni. No to sobie spokojnie, bo tam się zbiera w tej dużej, ten metr powiedzmy się zbiera, no to za każdym razem sobie z tej dużej, bo tam też już mam pompę, no to sobie po prostu wypompowujemy wodę z tej dużej studni. Na razie wiadomo, musimy jednak poczekać na te deszczowe dni, oświetlenie terenu. No mamy tu halogeny na domku, wokół domku, wokół toalet są halogeny, ale no jak będzie ten bar, to na pewno trzeba będzie więcej tych słupów postawić i tego oświetlenia, żeby też tam dalej było troszkę rozświetlone bardziej, bo jednak jest trochę tam dalej ciemno. Na pewno jakieś światełka zrobimy, tu takie przejście z domku do basenu i tam się postawi winorośla. A dlaczego nie? Dlaczego dajesz OSB pod dachówkę? No można sklejkę dawać, można OSB dawać. Na to idzie membrana. Tu nie ma takiego klimatu, żeby cokolwiek się z tym OSB stało. Tutaj nie ma, bo to już dużo osób, tutaj nie ma wilgotności. Tu nie ma wilgotności nawet zimą. Nie ma tutaj w tym regionie, tu jest naprawdę sucho cały czas. Nie zbiera się ta wilgoć nigdzie. No to by było fajne, tak. No to ma być taki klimatyczny właśnie, taki otwarty bal z drewna, klimatyczny. Scenka dla kapeli na żywo. Taka żółty piasek wysypiemy koło część pomiędzy namiotem a tym basenem wysypiemy taki żółty piasek, bo mamy ten pomysł od Asha Farmy, w której byliśmy u Anglika i on fajnie ma wysypany taki, zrobimy takie deski, wysypiemy żółty piaseczek, taka niby plaża. Tu się zrobi lampiony, taką drogę z lampionów. No to jest, słuchajcie, to wszystko, o czym cokolwiek powiecie, to jest wszystko gdzieś tam w planach, tylko my robimy projekty jeden po drugim. Ja nie jestem w stanie, już jestem przemęczony, Gosia jest przemęczona, jesteśmy przemęczeni, cały czas robimy coś i nie jestem w stanie skupić się na więcej niż na jednym projekcie po kolei. Widzicie, teraz pomaga mi Lee,
ale tak, no jesteśmy tu sami, nie mamy nikogo do pomocy. Wiadomo, rodzina jest daleko, to nie jest tak, że wsiądziesz w samochód i przyjedziesz, no niestety nie jest tak. I też nie mamy na razie takich warunków, jak już te warunki stworzymy większe, coś się ogarnie. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Jak te warunki się ogarnie, no to może zrobimy takie workway, jak jest takie na Facebooku się ogłaszają, że na przykład w ramach, że zostaną tu za darmo, pomagają. Ale wiadomo, my musimy te warunki spełnić jakieś. Nie powiemy komuś, żeby przyjechał na pole i rozbił się na środku pola, gdzie po 40 parę stopni jest w namiocie bez cienia, no bo on się tam ugotuje. A my na razie takich warunków nie mamy. Jak skończymy tutaj domek, to już będziemy mieli wtedy kampera dla odwiedzających. Później może jakieś domki się postawi i to wszystko. Nie będę, ja już powiedziałem, coś tam powiedziałem, powiedzmy, ale no co mam powiedzieć o tej wpadce ze spawaczem? To nie chodzi o to spawanie, to nie chodzi wcale o ten taki mini pożar, no bo wiadomo, wypadki się zdarzają. On powinien pomyśleć, żeby jako spawacz, żeby mi powiedzieć ja powinienem też pomyśleć, żeby bardziej to zabezpieczyć. Ale to nie chodziło o to, że my się rozstaliśmy dlatego, że to się wydarzyło, bo czemu miałbym się z nim, tylko o całokształt, o podejście, powiedzmy, danego człowieka. No nie dogadywaliśmy się, mieliśmy jakiś tam, powiedzmy, zupełnie inne charaktery i nie wyobraziłem sobie, żebym miał z tym panem przepracować następne 3 tygodnie. A nie chodzi wcale też o ten pożar. Ten pożar to był taka wisienka na torcie. Chodziło o jakby odzywki, o takie rzeczy. Ja mam swój charakter i po prostu swoje lata i nie pozwolę, żeby ktoś był arogancki w stosunku do mnie i tyle. Tyle na ten temat powiem. No. To jestem ja. Może to ze mną jest problem. Wszyscy, co mnie znają, wiedzą, jaki jestem. Ja jestem ugodowy i tego. No ale na arogancję i butę i jakieś tam nie pozwolę, jeżeli ja komuś płacę. Także dla mnie to jest proste. No. Jeżeli ja komuś płacę za dane wykonanie pracy, ja wcale nie muszę tej osobie pomagać, no bo ja jej zapłaciłem za wykonanie pracy. Ale pomagam, robię. Jeżeli ktoś, wiecie, nie będę za dużo mówił, no swoje powiedziałem i starczy. Rozstaliśmy się po prostu, bo nie było chemii, nie było tam, powiedzmy, płynności w tym, co robimy. Ja tu widzicie, pracuję z Lee bez konfliktu, bez niczego, dogadujemy się, nie ma problemu i jest dobrze. Dziękuję bardzo, Adam Jaworski. Dziękuję. No, miło usłyszeć jakieś pozytywy. Będziesz robił sufit płaski czy skośny na pełnią wysokość pod dach? Nie, będzie skośny, bo tam będzie podwieszana podłoga i będzie sypialnia u góry. I będzie tak, będzie ocieplenie, będzie izolacja. Tam będzie taka izolacja seta, membrana jeszcze prawdopodobnie ta termiczna taka, bo ona nie jest droga. Można taką fajną membranę jeszcze termiczną kupić na te odbijanie ciepła. Z jakiego kraju jest Lee? Lee jest Anglikiem. Lee jest gdzieś tam okolice środkowej Anglii. Pozdrowienia z Gdyni, pozdrawiam Gdynię. Dobra, słuchajcie, będę kończył. Dziękuję za wszystkie jakiś schowek na poddaszu. Nie, no mówię, będzie tam sypialnia. Sypialnia, jakieś miejsca będą na szafy też. Tak, no może takie schowki będą, bo w tym skosie będzie można porobić jakieś takie zabudowane, powiedzmy, szafki, półeczki, wykorzystać ten po prostu skos, w którym się nie stanie. Tam, gdzie będzie łóżko na tej bardziej wysokiej części, a tam, gdzie będą skosy, porobi się na pewno jakieś schowki, jakieś takie parę przepuszczalną od środka. Tak, no dokładnie, parę przepuszczalną. Są takie fajne membrany tu, można kupić za fajną cenę. Podeślij trochę pogody do Irlandii. No tak, no byliśmy,
taka ciekawostka, zanim skończę, bo byliśmy tam koło Coimbry. Zobaczcie sobie na mapie, gdzieś Coimbra jest bliżej wybrzeża, czyli już za tymi górami, tu za tą Sierra de Estrela, za tym całym pasmem górskim i zupełnie inna pogoda. Tam obudziliśmy się w sobotę, padała mrzawka i było 20 stopni. Pojechaliśmy na Sierrę, było 21 stopni i tam cały tydzień już było po 20 parę stopni, a u nas dalej po 34, 35, 37 stopni. Całe tutaj 7-8 tygodni było blisko 40 stopni. Ale się przyzwyczailiśmy, bo jak temperatura spada, tak jak teraz widziałem, że piszą, że w Polsce upały, bo jest po 30 parę stopni, no to dla nas jak jest 34 stopnie, to jest chłodno i zimno. Dobra, słuchajcie, kończę. Pozdrawiam, Filip, Tomek, pozdrawiam Was gorąco. Pozdrawiam wszystkich moich fanów i dziękuję za subskrypcję, za lajki. Trzymajcie się, za całe wsparcie. Też Wam życzę zdrówka i życzę Wam miłych wakacji jeszcze, jeżeli ktoś ma, albo miłych powrotów do pracy, do szkoły. No niestety zbliża się ten okres już powrotów pewnie. Także trzymajcie się, na razie i pa pa.